Global Korea Scholarship, ha'u foin mai iha tinan kotuk. Agora daudaun ha'u eskola hela iha Dongguk University, no ha'u sei foti ha'u-nia mestradu iha Internal Medicine. Koreia kapás, kapás tebes. Iha ne'e obstákulu ne'ebé mak ha'u hetan, wainhira primeiru ha'u mai iha ne'e maka língua. Iha Koreia buat hotu iha, buat hotu di'ak, maibé wainhira ita la hatene língua, susar tebes mai ita atu halo komunikasaun ho ema seluk. Iha ne'ebé de'it, atu iha loja, wainhira ita presiza atu sosa buat ida, wainhira ita presiza atu ajuda husi ema ruma. Tanba actually sira iha ne'e, sira hatene inglés, maibé sira lakohi atu ko'alia inglés. Karik sira-nia ema hakarak atu promove sira-nia lian. Tan ne'e sira iha ne'e dala barak sira la ko'alia, la'ós dala barak, maioria sira la ko'alia inglés, sira ko'alia sira-nia lian de'it. Ne'ebé susar loos mai ita wainhira ita la hatene língua atu hela iha ne'e. Primeiru, ha'u ne'e gosta loos. Ha'u hatene katak kolega sira barak mak gosta nonton K-drama. Tan ne'e hanesan mós ha'u, ha'u mós gosta nonton drama, drama Koreia. Tan ne'e desde uluk kedas ha'u hakarak atu mai Koreia. Tan ne'e ha'u sempre buka informasaun kona-ba bolsa estudu ne'ebé mak iha Koreia. No ha'u iha kolega barak ne'ebé mak antes hetan tiha ona bolsa estudu ida-ne'e. Tan ne'e ha'u husu mós informasaun husi kolega sira-ne'e, no sira ajuda ha'u barak atu nune'e ha'u bele mai to'o iha Koreia. No Tan ne'e mak ha'u hakarak enkoraja ba kolega sira, no mós ba alin sira hotu ne'ebé mak hakarak mai kontinua estuda iha Koreia do Sul, bele aplika ba bolsa estudu GKS. Obrigada barak. 감사합니다. Another day, 슬픈 말은 하지 말아요. 안녕하세요. Ha'u-nia naran Benigna Veneranda da Costa Amaral. Agora daudaun ha'u kontinua hela ha'u-nia estudu mestradu iha Koreia do Sul, iha Yonsei University, ha'u foti Global Control Infectious Disease nian. Ha'u mai iha Koreia do Sul iha Agustus 2022. Agora daudaun kontinua hela ha'u-nia estudu iha aprendizajen iha eskola, iha mós, ami iha mós atividade estrakurrikulár nian, hanesan field trip, iha mós iha vizita ba fatin turístiku, iha fatin istóriku sira, tanba iha Koreia ne'e sira promove liu sira-nia fatin turístiku, iha ho fatin kultura sira. Iha, durante iha Koreia, obstákulu sira ne'ebé mak hetan liuliu kona-ba língua. Língua ne'e importante tebes bainhira ita to'o iha ne'e, tanba saida, tanba ita atu bá ne'ebé-ne'ebé de'it ita tenke hatene sira-nia língua, tanba sira mós hakarak loos ita atu aprende sira-nia língua. Bainhira ita la hatene ko'alia, entaun ita labele halo buat ida. Tan nune'e, KOICA mós iha programa ida, ami iha hotu estrakurrikulár kona-ba Korean language nian, ami aprende báziku kona-ba Korean language nian, bainhira atu halo interasaun ho sira komunidade sira, ou ho profesores, ou ho kolega sira, dala ruma ita presiza hatene duni Korean language. Buat di'ak ne'ebé mak ha'u hetan durante iha Koreia ne'e, durante mai, ami iha kolega sira barak, ita ne'e bele interasaun ho kolega husi nasaun barak, ami husi iha, mais ou menus husi ami-nia kelas ne'e, maioria husi nasaun Southeast Asia ho Áfrika sira, atu nune'e ami bele share ba malu kona-ba ida-idak nia kultura, no ida-idak ninia moris iha nasaun ninian. Aleinde ne'e, ha'u mós ho kolega sira, ita-nia kolega timoroan barak iha ne'e, kolega traballadór sira, ami mós ba dala ruma la'o ba vizita fatin istóriku, fatin sira ne'ebé mak hanesan ikon ba Koreia nian. Di'ak atu enkoraja ba estudante timoroan hotu ida ne'ebé mak hakarak kontinua sira-nia estudu iha Koreia do Sul karik, KOICA programa scholarship ne'e loke hotu ba undergraduate, postgraduate no PhD nian. Karik se maluk sira ne'ebé mak prepara no hakarak tebes interese atu tuir bolsa estudu ida-ne'e, bele tuir iha pájina KOICA nian, KOICA Timor-Leste nian, i no mós karik iha hakarak informasaun ruma bele share ho alumni sira ne'ebé mak hotu ona ou sira remata ona sira-nia eskola, no mós ba ami sira ne'ebé mak iha ne'e tanba karik ita-boot sira hakarak tebes, dalan sempre iha ba ita-boot sira hotu. 감사합니다. 하나 둘 셋 슬픈 말은 하지 말아요. So far away 아무 말도 하지 말아요. 사랑이 그렇게 힘들게 하나요? 마음이 그렇게 너만 찾고 있나요? 머리가 희미해 아직도 넌 가슴 깊은 곳에 사나 봐. 마음이 아파와 지금도 난 네가 보고 싶나 봐. 아프고 아파도 날 바라볼 수 없잖아. 오늘도 이렇게 그리우면 어떡해.